Ay imdukal, timdukal, ansuf yis-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ i umi neqqar Tahregt. Ɣur-wen ar usawaḍ d tamdakelt-nwen Linda, ass-agi ad d-nemmeslay ɣef tazmert n iẓuran. Ihi, uqbel ad d-mmeslayeɣ ɣef temsalt-agi, ǧǧet-iyi ad d-ɣreɣ tiseddarin-agi i yellan di tebrat i wat Ifasusiyen, ixef 3, taseddart 16 arama d 19, yenna-d: Ihi ara ttẓallaɣ i wakken a wen-d-yefk akken yella leɣna n lɛaḍima-s, ad tiǧhidem s tezmert n Ṛṛuḥ-is ɣer daxel-nwen. Yerna ad izdeɣ Lmasiḥ deg wulawen-nwen s liman, ad tilim tefkam iẓuran yerna treṣṣam di leḥmala, i wakken ad tizmirem ad tfehmem kunwi d yimqeddsen merra tehri, teɣzi, leɛli akked telqay. Yerna ad tissinem leḥmala n Lmasiḥ i d-ikkan nnig n kra yellan d tamusni, i wakken ad teččarem s lekmal n Yillu. Teẓram belli tamurt n Leqbayel iburek-itt Yillu s idurar ɛlayen. D idurar i icebḥen aṭas, yerna iburek-itt s yiwet n tzegzewt icebḥen aṭas. Maca akka d-steqsiɣ, illa wasmi i testeqsaḍ iman-ik, tenniḍ: amek ɛni ttjur ttakent iẓuran sdaxel n idurar neɣ sdaxel n yeblaḍen? Ad n-twaliḍ kkrent daxel n imukan iweɛren aṭas. Ihi adrar ittɣimi ara kan akken yella, imi ttjur d tzemrin akked ijeǧǧigen d leḥcic, ayagi merra ittbeddil adrar amek i d-yettban. Illa wasmi twalam iblaḍen meqqren ṣubben seg udrar, ɣlin-d. Anwa i yettaǧǧan ablaḍ-agi ad d-iɣli? D iẓuran n ttjur-agi. Mi ara twaliḍ iblaḍen neɣ akal yeččuren d adɣaɣ ameqqran, ad s-tiniḍ amahat deg umkan-agi ulac acu i izemren ad d-yemɣi. Maca akken kan ara tqerrbeḍ ɣer wakal-nni, ad tmuqleḍ, ad d-tafeḍ belli llant yakan kra n ttjur i yemɣan neɣ i yefkan imɣi, i yefkan iẓuran sdaxel n idɣaɣen-agi imeqqranen. Ihi iẓuran n tzemrin-agi ǧehden aṭas. Ad twaliḍ ḥerṣen adɣaɣ-nni alamma rẓan-t neɣ alamma iẓuran-agi fkan imɣi. Ihi xemmas tikkelt nniḍen. Iẓuran zemren ad d-mɣin deg imukan iweɛren aṭas yeččuren d adɣaɣ neɣ deg imukan yekkawen. Ihi iẓuran-agi ttawḍen arami i beṭṭun idɣaɣen n idurar. Ihi tikwal d imɣi akken d amecṭuḥ ad t-tḥeqreḍ, maca yeẓra amek ara d-yawi iman-is, amek ara d-iḥelli amekkan-is di tlemmast n idɣaɣen. Amahat akka i tḥusseḍ ula d keččini. Teqqareḍ-as: amek i zemreɣ ad ǧǧuǧgeɣ deg umekkan anda lliɣ? Neɣ amahat aql-ik-id ara tettidireḍ sdaxel n wugur d ameqqran, icuban adɣaɣ neɣ ablaḍ ameqqran i k-isɛerqen ccada, i iḥebsen abrid-ik. Mmekti-d, Baba-tneɣ yellan deg igenwan, i ixelqen igenwan d lqaɛa, i ixelqen lebḥur akked idurar akked ddunit merra, ulac d acu i s-iweɛren. Izmer ad k-yerr ad teǧǧuǧgeḍ, ad d-tekkreḍ, ad telḥuḍ, anda i s-yehwa telliḍ, amek i s-yehwa tella teswiɛt deg wayeg telliḍ. Netta yezmer ad k-isǧuǧǧeg. Maca ilaq-ak ad tesɛuḍ iẓuran deg-s, di leḥmala-s. Ma yella Illu yefka lǧehd i yimɣi akken ad iqabel uguren n tgama, amek i yezmir ara ad k-isseǧhed? Maca yebɣa-yaɣ akken ad neṭṭef, yebɣa-yaɣ akken ad nesɛu iẓuran sdaxel n imukan yeččuren d idɣaɣen, d iblaḍen, i wakken ad neṭṭef di liman-nneɣ, si liman-nneɣ ad nimɣur, ad niǧhid. Di leɛnayt-ik, efk-as laman i Yillu. S tẓalliwin-inek, in-as d acu i tebɣiḍ. In-as d acu i teḥwaǧeḍ. In-as d acu i yebɣa wul-ik. Awi-d yakk iɣeblan-ik zdat n tgelda n ṛṛeḥma-s. Atan ad k-isseǧhed, atan ad yessew iẓuran-inek, atan ad k-iɛawen akken ad timɣureḍ. D tidet, ma yella tesɛiḍ iẓuran di leḥmala n Yillu akked wawal-is, atan tazmert n Yillu ad k-taččar, i wakken ad tizmireḍ ad tɣelbeḍ uguren i tettidireḍ. Ad tiliḍ am yimɣi-agi i yebḍan adɣaɣ n wedrar. Acku akked Yillu ulac d acu i yellan d lmuḥal. Ihi ad nettẓalla akken Illu ad k-iɛawen akken ad timɣureḍ di tmusni-ines, di leḥmala-s akked tezmert-is. Daɣen akken Illu ad ixdem s yis-k tiɣawsiwin yessewhamen. Akka ihi i d-leḥqeɣ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi.